Molo hubereng, Meri, uli ni Tao Toba on sarupa ma dohot ulim. Tor husonggak. Nunga, molo ho, apa enggak nama laki-laki? Banyak apa ya gombalnya, ningku. Padao knalpotmi, ningku. Tor dao. Jamai. Alana idokkon inongku najolo, Meri, unang olo ho ijama baoa, annon hamil ho, ninna. Molo ijama baoa, agak sensitif do au. Alai ho unang pajonok-jonok tu au, jaga perasaan angka mantanhon. Ise, patudu ma jo, ise ma jo mantanmu, mantanmu. Ucaphon ma jolo selamat malam buat tuan rumah, Bapak Bupati Taput. Termasuk mantan di? Anggo au sanga do leleng mencintai bapak on. Bapak on do na hurang huantusi, cinta imana manang na margait-gait. Alai sanga do hupertahankon 3 bulan. Dung i hublokir. Ganti kartu au. Beda da. Godang ison. Adong do muse ne Bapak Hulman Sitorus. Tong mantan ate. Anggo bapak on nga tolu hali pingsan holan huancam putus dalam percintaan. Ima na margoar si Ebenezer Siregar. Adong dope? Pengacara di Jakarta on. Asa hubuka otik rahasiana. Sai, tabege, tabege da. Tingki alogo. Ia pasojo ti alogo da. Iboan imana ma tu muara on. Inang jo, inang bo. Nga iboto ho alogo so karas. Ipake ho baju songon on. Aha do maksud do tujuan? Baen ma jo hupatorang percintaanku. Oh, i do, patorangonmu, baen ma patorang ma. Pas ma di pilar penatapan an, padua-dua ma dohot si Ebenezer on, ihaol ma au hampudi tor irayu. Idok ma. Molo hubereng, Meri, uli ni Tao Toba on sarupa ma dohot ulim. Tor husonggak. Nunga, molo ho, apa enggak nama laki-laki? Banyak apa ya gombalnya, ningku. Padao knalpotmi, ningku. Tor dao. Langsung dao do tu. I do da. Alai cinta tu sonang ala ni pengacara na i. Boi do tong marende na jolo on. Bah, i do tu. Haparendeon ni do. Jadi molo bapak ni sonon ni. Adong do hea janji do tu au. Aha na? Molo saut annon au, Meri, jadi bupati, tuorongku do ho sada sepeda motor, ninna. Hape sahat sonari ndang sahat dope. Jadi na hutuntut molo so saut sepeda motor, apala holan sepeda. Asa boi hupagelleng siubionkon. Motorna i parpudi ma ate. Parpudi pe. Alana berbiaya. Jadi songon on, adong dope patorangonmu mantanmu dope? Adong. Sada nai. Termasuk nangkin Toba pe ison sude. Parendeon. Sude di gulut. Sude nga hupake halak on. Ba unang tor aha-aha inna hamu. Na silalahi on. Nga hea hupake 3 bulan jadi supir. Sai buka ho do rahasia. Alai hupake ma on, jaga malam ma ho, ningku, ndang olo. Ingkon bodyguardmu do au, ninna. Boasa ingkon bodyguard tu ho, ninna. Asa boi ho hujaga tingki modom. Jadi si Dalian do so adong pe rongit, sai paltapio do tanggurungku dohot haehaengku. Rongit, ninna. Memang bursik ma pau. Untung ma ndang hupasaut ho. Memang kalau cinta yang sejati sama aku, dung hurimang-rimangi na saleleng on, Bapak Ultri Simangunsong do. Ah, ai dia Pak Simangunsong. Bapak Kadis Pariwisata Tobasa. Anggo tulus do tu au on. I do muse ate. Ala na jolo ndang masa dope dunia maya, suratna pe adong dope di au. Porlu jahahononku. Alai nga mangolu mi muna on. Pangolu jo, antung-antung na jo. Naeng manjaha surat on. Surat tanda nomor kendaraan do naeng on. Manang na surat cinta. Ambat percintaan molo na jolo. Mengirim surat pe Pak Mangunsong on melalui koran do. Gabe sude rahasia tarboto. Naeng i dia pe rencana mojok hadapotan tong. Tor godang do na mangeliput. Asa hujaha on. Tarida do ala ni kacamata i naeng. O, kacamata umur do on. Oh, iya. Boi manjaha jala boi mangkeker. Mana mangkeker i. Ale, sebelum hujaha on, porlu patoranganku tu hita sude na adong dison. Tanpa kita sadari, kita ini diliput oleh tujuh televisi swasta. Sada. Televisi Tapanuli Utara. Dua. Televisi Siborongborong. Tiga. Televisi Tobasa. Opat. Televisi Samosir. Lima. Dohot televisi na korslet. Jadi atur hamuna hian engkelmuna dohot senyum. Ate, boasa sogot iputar i, asa bagak hamu. Asa hujawab ma surat na jo da. Pete jo. Andorang sambil disaha ho surat on, asa ibaen jo musik pengiring na otik neng-neng. Asa songon na lapok bacana i. Oh. Paino i ma baen, paino. Piano. Piano, dek. Maklum ma angka jolma naung kadaluarsa. Sai niminum pe torus jamu, memang nga pak torus ia. Niolesan pe torus api, so tong mangilut-ngilutan. Agak mesra baen otik, Bapak Kadis on. Bajumi, bajumi Meri, baju Meri. Molo boi nian apala lima so Satpol PP ba, mangkawal alogon. Unang mancing gairah jo. Alai nang pola ke. Molo annon lima son hurang bebas hamu memandang au. Ama pamereng ni tuan on. Hana ki kolan na bondil do ho. Asa so buroham. Nah. Sudah ya. Tahan hamu di musim ni, jama, jama ni. Surat. Menemui kekasihku seorang diri si Meri. Oh. Molo kalimat na bagian atas on, songon na meyakinkan do. Bagian bawah on diba sangsi olo mangkapithon. Meri sayangku, tiada hari-hari indah tanpa kau di sisiku. Bah, netok ho nama pang gabe hansip mau. Tersambung ke halaman 2. Oh Meri, bila pipimu nggak kucubit, hilang nafsu makanku. Netong nama pang au jengkol palaga-laga mangan. Bersambung lagi ke baliknya. Oh Meri, semua kuserahkan kepadamu, yaitu material, spiritual, serta onderdil. Ebe, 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 ai na sera montir margulu-gulu oli. NB. Oh Meri. Iya, Bang. Hidupku seperti burung, burungku seperti hidup. Na sala do hurasa Meri suratmi. Ndang, memang candu marduhur do on, merpati. Oh, memang hidup dari jauh nanti. Perkutut. Oh, perkutut. Adong dope halaman selanjutnya. Dia terbamu, alai songon on. Songon dia. Isi hubereng muara on tau Toba on. Olo. Taringot au hea na jolo tingki dakdanak mangantar mayat. Jadi ala menyeberang, ingkon markapal. Isi naek mayat on, naek sude penumpang, iputar kapal on tolu hali. Dia husungkun ma natua-tua, pas adong ompungku isi. Ompung, boasa ingkon iputar tolu hali kapal on asa baru mardalan hita lurus, ningku. Tor dialusi ompung on ma. Asa mirdong na mate i, asa unang iboto be mulak, ninna. Tung isiksa na mate be. Tapi tinggal ma jo angka na mate jo Meri. Angka na mangolu ma jo tapingkiri. Molo mandok hata unang sai jama i son, jaga perasaannya angka mantan. Molo hujama bajumon, au do naeng sungkun-sungkunonku. Setiap tampil ho, boasa ma ingkon marlubang on? Kan boi do ho markabaya, marlongres, marjeket. Patorang jo songon dia jo maksud dan tujuan. On ma baju on ma nidokkon baju pendidikan mengingat bona pasogit. Bah, lapatanna dohononmu do. Asa hupatorang. Terangkan. Mulai haginjang da. Na ginjang on, on ma na nidokna Kabupaten Tapanuli Tengah. Tengah, Sibolga ate. Lam hutoru saotik, on ma Kotamadya Sibolga. Pinggir laut, on ma laut i. Laut i ate. Jadi asal na talak i so maraek. Basah ya. Lam hutoru na muse saotik nai, on ma na nidokna Kabupaten Tapanuli Utara. Kabupaten. Pak Nixon. Molo laho hita hu siamun, on ma Kabupaten Humbahas. On ma dolokna i, ison ma sanggulna i. Tepuk tangan dulu buat Meri. Molo laho muse tu Siambirang, on ma Pulo Sibandang, nyaman ma imana. Juntu lotik. Otik do judulna i ate. Lam hutoru muse saotik nai. On ma na nidokna Kabupaten Toba Samosir. Pinggiran Danau Toba, on ma Danau Toba i. I do pas do. I tonga-tonga ni Danau Toba on adong sada kabupaten, i ma na nidokna Kabupaten Samosir. Ison ma imana. Tonga-tongana i ate. Boasa imana ingkon ison na idokkon? Ala adong do ende on. Disi do pusokki. Lam hutoru muse saotik nai, on ma na nidokna Kabupaten Simalungun. Parapat ate. Ison ma Parapat. Parapat. Lam hutoru muse saotik nai, on ma na nidokna objek wisata Batu Gantung. Molo nga hutoru, unang be patoru. Lagi dilestarihon do sonari on. Objek wisata on. Lewat Batu Gantung on, adong muse sada huta i ma goarna Harangan Ganjang. Torus ma imana hutoru. Sahat ma hu Siantar, sahat hu Medan. Han Medan lomona ma nangkin dia, ia na lilu-lilu imana si. Paloja hua ma mingkiri i. Suratna pe do SMS ndang hea be ro. Meri. Nangkin ma hujahahon ho. Mantan artis, pengusaha kopi. Sonari mantan atlet. Memang na toho do mantan atlet to. Anggo olahraga godang do hugeluti. Na utama. Kecuali gulat. Anggo gulat ndang ate. Anggo gulat pasrah do au. Jala tergeluti aha do? Tinju do tong. Oh, tinju martumbuk ate. Tinju, sportif do. Oh, i do. Jala adong do ison, i ma Bapak Hulman Sitorus on, pemain tinju hian do tong on. Hea do au bertanding bertinju dohot Bapak Hulman Sitorus on di Jakarta 12 ronde. 12 ronde ate. 12 ronde. Ronde pertama sampai ronde ke-12, juri mengatakan draw. Tidak ada yang kalah dan tidak ada yang menang. Wah, sasongon i. Penasaran ma panitia. Ibaen muse pertandingan ulang tingki, pas ma di mora tingki au tinju. Maen tong au dohot Pak Hulman Sitorus on. 12 ronde. Ronde pertama sampai ronde ke-12, juri mengatakan draw. Tidak ada yang kalah dan tidak ada yang menang. Tong draw ate. Draw. Draw. Iboto alani aha i? Ndang huboto. Alana mulai ronde pertama sampai ronde ke-12, holan na marsihaolan do hami na dua. Ai na mo. Ndang hea manumbuk. Jala ndang hea itumbuk. Huhu, pasombu sihol. Pantes do tong draw. Ndang adong na manumbuk, ndang adong na itumbuk. Alai marsihaolan. Marsihaolan tong, ndang dapot poin. Songon on ma i, Meri. Wah. Sai ulaon tinju dia marsihaolan, marsitumbukan, marende ma jo hita. Alai hubereng ho jala hubege mantan penyanyi Singapura do. Anggo marende, sorry da. Anggo lagu-lagu Batak ndang masuk di rohangku. Ingkon songon Judika do, marpop Indonesia langsung terkenal, mamora. Alai molo tu parendean on, lungun do rohangku. Boasa? Songon dua ari naung salpu mulai acara dison, godang do artis na ro, jala ison do au. Alai lungun ma rohangku. Dia ma parlungunna. Tung sada pe jolma daong mangido marpoto tu au. Tu angka artis na asing i sude mangido marpoto. Dung hurimang-rimangi, ndang lungun be rohangku. Lok ma isina rohangku, markaca ma au. Hubereng ma bohingku, selangkan au magigi, lam ma halakan na rohangku. Sadar sendiri aku. Asal ma sadar ho, Meri. Jadi songon on. Sebelum hutesting jo ho marende. Kebetulan adong dison mantan guru vokal dison. Jala guru vokal do satu sana si Lambot dison. Oh. Nah, ini. Oh, dosen i do. I do tong marga Sihombing i do tong i. Nantulang ni on do au. Alai molo holan na manggapit. Cara kapiting do. Tates ma jo si Meri on songon dia vokalna ate. Hutes jo da. Annon pe ho hutes ho. Manang tes manis do, manang tes susu. Ayang Meri. Molo marende on, ingkon dohot do hosa, jala ingkon dohot do baba manang pamangan ate. I do. Ya. Molo songon on baba i, songon on, aha ma i na dokkon? A. Ate. Tanggak. A, tanggak ate, buka ate, talak ate. A. A. Molo ditutup songon on? Molo dibuka muse? A. Molo ditutup muse? M. Molo dipaganjang? Amam. Tung gabe sial au. Amangku tulang ni Bupati Samosir do dau, jadi unang ipangamak-amak. Songon on. I do hurupna i na paganjangkon on dau. Anggo au paganjangkon gampang do au. Papendekkon do maol. Baen, hutes muse ho. Jadi, asa marende au otik, artihon jo endengkon da, ia tusi ho do. Ho marende? Olo. Au? Menerjemahkan. Oh. Lagu on luar biasa do. Baen jo, amang. Otik nai ate. Nah. Tio pe mual ndang tarigu. Lapatanna. Jernih pun air tak dapat kutelan. Porho pe au ndang terjangkit. Langsung. Torus hutes do tu ho. Serat pun kayu tak dapat kupanjat. Tarsongon sanduduk ni na marsalaon i. Na marsalaon antong. Bingung gimana? Seperti kayu senduduk yang biru-biru itu. Nah, udah tumbuh kan matong biru on. Hurimpu boi pajumpang tu damang i hinon. Gampang. Kupikir bisa berjumpa dengan papa mama. Hape dung sonang do disi hakuburan i. Aboga. Lolok kono mana tokin nai, kutawanon. Rupanya sudah senang, itambak na timbo batu na pir. Tepuk tangan buat Dewi.